lagi saat menjelang perpisahan. Wah, jangan pegang, Bang. Jangan pegang, Bang. Lepas, Bang. Aku nak beli motor kamu. Jadi, cuman ngapo nak kau gebuki dulu motor aku ni? Jadi cerita sedih, Bang. Wih, merinding aku. Cak ini aku ceritanya, Bang. Ai, telat pulo aku. Nah, Tek, ayo pergi, Tek. Payo, Kak, lah bertahun-tahun cewekan masih mau sepeda buruk ini. Oh, kalu cak itu pasti yang kau pilih Yamaha. Desainnya tangguh, kuat, kokoh, dan yang paling penting Yamaha Fino ini sudah dibekali mesin 125 cc Blue Core teknologinya. Karena Yamaha semakin di depan. Gaspol.